Nembag nga sardamyo ka-aksyon, kabuti sayang mapagpakada nga pasamak, saan nyo palaing makadwa ita nga sardam, nga aksyon melje, nga umayak kadagiti arpad, dagiti nadayaw nga pagtengan nyo, kadagiti kablaaw ken Samiweng, nga may sagot kada kayo. To'y ka-aksyon nyo, aksyon Sonny Dancel. At ito mo nga Samiweng, ngay sagot ko kada kayo. Manipod pa'y nagkita ta, nagduyusen daytoy rikna, nagrusing kasanga, mangruging nga agrang paya. Indaton ko daytoy ayat, adu arigat tinagpasarak, nabayag anagururayak, nasamit awen tinasagra. O anya ket di na nagragsak, biyag ko tinta pinagsarak, natubay niya yan ayat, nagbunga di arapaan, adu biyag ko karin-karin, nagbuligan ta adin namili, ket intapay insa pata, dalang ta dinto at sina. Natulag nga ron, ti panagkalay sa ta. Tinapili petsa, ket inkurita. Dagiti gagayem ta, ket inimbitan day na. Tapno saksyan dat, panaglantid, dagiti puso ta. O anya ket di na nagragsak, biyag ko tinta pinagsarak, natubay niya yan ayat, nagbunga di arapaan, adu biyag ko karin-karin, nagbuligan ta adin namili, ket intapain sa pata, dalang ta dinto at sina. O anya ket di na nagragsak, biyag ko tinta pinagsarak, natubay niya yan ayat, nagbunga di arapaan,
Adobyag mo karim-kari nagbuligan ta adin namili ket intapain sa pata. Mga mulaaw man tinibaga sardam ni Marilyn Andres, agapu ni John Likin, Caroline manipod med ni Danny Tamayo, Leslyn Menor from Sherwin Ramos, Chenelin Tungpalan coming from Ernesto. Damangaw awagyan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit Samiweng ni Ayat may sa papel na sirayat na sibay mo ako na ay ayatan ka. May sa anang tedken ka ket puso ngagrupag ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadan ngadat kaunggak awan makabulot ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadan ngadat kaunggak awan makabulot ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko. Sa anang tedken ka ket puso ngagrupag ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagit tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadan ngadat kaunggak awan makabulot ngadakat tuy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadan ngadat kaunggak awan makabulot ngadakat
Iti kaawan mo, saan konto ngay duling? Dagiti tanda ngay batin, tapno agnanayon tulad ta, nga arkos iti imatang ko. Bayak ngay ayamin nak nilagip, kadagiti na ulimek, ken nasalimuot arabi. Bayak nga umagneb ti iliw iti baruhong ko. Tapno awan to ti bislin na, ni dwa-dwa ito'y puso. Iti kasta, inton dumteng ka, kalpasan ti adu nga tawen, apanagin na dayuta. Nabaran tulat ta ni Ayat, nga umabrasa, iti isasangpet mo. Jagan mo no nagbidutak, iti daytoy aparparmatak, ngem sapay kumata kumudno, daytoy adda iti arapap ko. Idi pa'y laeng amarikrik na, dayta ilimlimed mo nga ayat. Ibagang biyag ko tat sintada anak, amang subat dayta nga ayat. Nabayag idin nga ururayen, nasamit nga ayat ken pamateg, di ka kumanagal lumiimpay, tadaytoy puso ken agur-uray, amok no kasanot kinatarna, dayta ayat mo ken tarigagay. Biyag ko di ka kumanag pangadua, tadaytoy ayat ko ken awan dua-dua. Nabayag idin nga ururayen, nasamit nga ayat ken pamateg, di ka kumanagal lumiimpay, tadaytoy puso ken agur-uray, amok no kasanot kinatarna, dayta ayat mo ken tarigagay. Biyag ko di ka kumanag pangadua, tadaytoy ayat ko ken awan dua-dua.
AKSYON, kablawan tamamet tinimbaga sardam ni Jonalyn. Tababay man iti daytoy balunen na agraman tinapudno ng ayat ko. Ngamin agturungen iti balasyo tao inton bigat. Jona ayat ko, sapay ko ma tabi naklipatan. Laglagipem ko ma nga daak nga agururay keng ka. To'y mangipatpatig keng ka. Alan Pompa. Iti pa nagwaywayas ko ang nakatugaw, iti salinong narukbus akayo, timilina. Biniro ko dagiti balikas, ana indaniwan, iti latang dagiti naumbi at arikmat. Tapno iladawak, ngayal langugan, ngayed nakaparaswaan. Ket iti panakaitidnok ko, iti kinatayengteng maris dagiti ulimek. Ken talingan-ngen, kumubwar dito'y kaunggan rikna, iti kinamanagdakiwas. Kadagiti kapanagan, tauray mapatug dagiti tinta ti literatura, at dalata Jonah. Dagiti nataring gawidan a pangaring amang patibker kadagiti padepan ti kinapudno nga iti lukom dagiti nakatanggaya adakulap tarigagay at daaweng kutibeng ken Samiweng kinamanurat amang yalnag. Iti baro nga awis itirik na amang paumbog panunot, amang yurid kadagiti binatog. Tinain sa gudaya na danyo, amang itanok itinagan ti literatura Ilocana. Malaglagip kan tulad ta akanayon, Jonah. Kinauli nagpatauden na sa lutsut ito'y nakem kenrik na. Sa enti umuko kaungkat keltayan na tragsak sumangbay itaglidemen ti lubong nagtalin na et kalataan na ulimek nagtipunan sa emken liday sa ning-i nagbalinen asangi dagiti narikmata naglabas segseg kaan ti isa sampet mo o imna
kaditi atap ko wenno at dito'y panunot ko. Adda ka din sa balik ta puso, lilipat na kong biyag ko. Naliday dagiti tarikmata naglabas, segseg kaag di sa sampet mo, o imnas agur uraya di mensahe wento awak ano sa nunaliday dagiti darikma. Kay kayat ko di masabtan. Basta mamuhak di kinapuno. Ngemtay aguli ni kalagtan. Gaputa di na kayat ang masaktan. Biyag ko, ibagang ti kinapuno. Tapno amok, ti armidek. Ano sa nunaliday dagiti darikma. Manipod met iti Facebook, iti balas yu tao, at dati mensahe, ni Vilma Bolo Arsaga Ukol. Mensahe, para kay Sherwin, iti Barangay Santiago, Marcos, Ilocos Norte. Kunana dito'y ken ka lakay ko a Sherwin ngayon ingungutik. Alayk man dito gundaway ti panangablaw ko ken ka itinaimbag a panagdangdangeg. Iti daytoy Samiweng kenayat. Lakay narigat man ti kastoy nga sitwasyon nga ginnadayuta. Agin nadayot tumugal may sa kadata. Ano sam lakay ko? Nabayag man nga tawin nga awanag ta den nam lakay. Ngem to'y pusok ket saan nga nagbalbalyo. Agyamanak iti panagayet mo, akas ama ta anak ta AKSYON. Ken kas asawak, ituloy mga rod ta agan anos lakay, iti panaginadayo tayo. Pagtiga na yunem, ting ka panagsingsingpet, tagas ta akmet abakit mo, para itinaran niya gamasagbayan. Agan anos kalakay, tagas ta akmet. Kanayom mo kuma nga ipanta panunot mo, nga inayat ka idi. Ay ayateng ka ita, ken iti agnanayon. Numampay adayuak dita dendam, to'y pusok ken riknak, kitagnanayon asika ti patpatig na.
Agyamanak, AKSYON Sonny, tingin ka pa na ibasa, more power to Samiweng kinayat. Nalinag rabi oras na dalunan Sangkiti Samiweng nga intay mangmangikan Sunata ni Ayat nga manglilito'y kaungkan Dito'y amay bislin rugso ni Ayat paraken ka Malapulos unay to'y puso iragsak no inak manggikan ti sunatan ni Ayat Ketjak malaptan ti mangbukel arapaap asikaken siyak inas kumaday tayag kagasan hindi nga man o inas tuy sunatan ni Ayat baring tapusong mangigna Nalinag rabi oras na dalunan Samiti Samiweng nga intay mangmangikan Sunata ni Ayat nga manglilito'y kaungkan Ito'y amay bislin rugso ni Ayat aparaken ka Malapulos unay to'y puso iragsak no inak manggikan ti sungatan ni Ayat Ketjak malapdan ti mangbukel arapaap asikaken siyak inas kumaday tay at kagasat asikaken siyak inas kumaday tay at kagasat Naimbag ito pa nagdingdingeg ni Jackie Bagawisan, Kablaaw, agapu ken ni Roger Tagudin. Ada dito'y ti maysa nga daniw aparaken ka. Ti Ayat panangilala agkaradap tunggal kwarto. Natibong terasaas asog ragsak kadakan ito. Iti sirok lawag bulan atap angin malingag. Dua puso mangnananam iti Ayat.
nasamit daytoy asunata. Kanta daytoy para kenta, sapay daing ka mangigan, baring day tapusum yet nagnan kanya ta ayat mo. Kenka, amo ka di ka amot kumura. Kasi kalati amok, nayasi deng puso, kita puso. Sikatin nak ay Ayaten, sikat kay papanan ti aming ko. Tanunin tumedla sikat ditong palko. Kay kaya kulain agbyag nagsulsulo. Nasamit daytoy asunata. Kanta daytoy para kenka, sapay daing ka magigan, baring day tapusun yet nagnan kanya ta ayat mo. Kenka, amok adi ka amot kumura. Kasi kalati amok, nayasi deng puso, kita puso. Sikatin nak ay Ayaten, sikat kay papanan ti aming ko. Tanunin tumedla sikat ditong palko. Kay kaya kulain agbyag nagsulsulo. Kay kaya kulain agbyag nagsulsulo. Sagutan tamamed ka aksyon ni Cristina Balikoko iti Samiweng ken Ayat. Tababaemet iti dayto nga ayog at addapay at tumibker ti binukel ni nga Ayat. To'y mangipatpatig ken ka body corpus.
Dignaen takaunggan Unasen day tadwadwam Tapno marik na Ayat ko para ken ka Ket bubukuda Awan ag tagikwa Nudisi ka laeng biyag ko Daytoy puso Daytoy nakem ko Ikutan tungpal biyag ko Ikarig ken ka Adikan tupulos ikan Sanaan ledang Riknaen takaunggan Unasen day tadwadwam Tapno marik na Ayat ko para ken ka Ket bubukuda Awan ag tagikwa Nudisi ka laeng biyag ko Daytoy puso Daytoy nakem ko Ikutan tungpal biyag ko Awan ag tagikwa Nudisi ka laeng biyag ko Daytoy puso Daytoy nakem ko Ikutan tungpal biyag ko Awan ag tagikwa Nudisi ka laeng biyag ko Daytoy puso Daytoy nakem ko Ikutan tungpal biyag ko Daniwak man ken sagutan iti ayog ni Jubilin Agnes Asalda to'y biyag ko. Palubusan nagman nasudi asanyata amay patayab danyo tinubay ti pluma. Bay anak mangirakurak
ita kinasadya, nga ininaw ko agalad, may siya nga Ilocana. Naiparabor keng ka kina Emma, kinanakman, isudat kawes mo, mabalin na pagsarmingan. Napategda uray pirak saan ang magatadan, tasanikwada insagot ti mangisalakan. Wen awan umartap ti kinagaget mo, taawanan ka uray agted-ted ti lingit mo. Awan lesles siyam, among amin at trabaho. Sikat pagtangsit na tured ng Ilocano. Dagiti darat maingal, addat urat mo. Pagbutbut nga ganggan na tured na palalo. Nugam den da amulitan, na sudi adayo mo. Daram, kaslapoy rumasok nga agpangato. Isuday ta ni Ilocana a jubilin, imnak dandaniwan, puso ken kararwana, dinto pulus mamulitan. No italeknat ayat na, ayat akatarnawan, dinto pulus agbaliw, iti altar karanyagan. Sanyata aliw-liwad ay to'y pusok, saguday ka inar-arapaap ko amutya. Ladawan mo, tinapuno ken na Emma, simang bay ti daytoy abiyag, anak nuan lailo ken raksa. Awanen ti sabalipay, nga inak tinartari gagay. Pated dayta ayat mo, isuntuti man narabay. Sanyata si kalaeng ti ay ayate, sanyata si kantulaeng ti patpatge. Iwasim ka din dayta panagdua-dua, sunitang liday tiraksak tapno, ayat di manasanas. Awanen ti sabalipay, nga inak tinartari gagay. Pated dayta ayat mo, isuntuti man narabay. Sanyata si kalaeng ti ay ayate, sanyata
si kantulain ti papatgek iwaksim kadin dayta panagdua-duang sunitam liday tiragsak tapno ayat di manasanas sunitam liday tiragsak tapno ayat di manasanas. Naimbag sardam ken ni Tata Pedro Pompa, Ama Agustin, ken Lolo Ini. Ni Manong Aurelio Juan, ken Manang Tessie de la Cruz. Adtoy ti Samiweng, nga agpaay kada kayo. Ayat kadin daytoy maliklik na kenta kasikala
Nadanunan manen oras ngintay pa nagsisina iti daytoy nga sardam kaaksyon. Katawisen kayo itintay tumanen panagkakadwa. Intun sardam no bigat. Itinagan ti host datoy programa Aksyon Mel J. Agustin. Condolence Aksyon Mel J. Siya ti kaaksyon nyo Sonny Dancel. Naimbag ngayon kay panaturog. Good night. Karim idi, karim baila ita, karim nga awan, patinggana, upaw akarim, sa din titumpal ka, manun a puso, nailawan ken ka, kasman ababa, at tagainit, dagiti aldaw, ni paten apag darima, natukay ariden, ngamin ubyak ko, tadikan sumangin, sa pailakuma, nagsupling ka, daytoy araw ko, mangingungatan, agiturat, ururayan ka, uray no agtuuran, nusikat kapuna. Upaw akari, sa din titumpal ka, manong a puso, nailawan ken ka, tunggal rabi nga arapaape, dagiti lailo, nabarak nga age, apag darigma, jak man lang nagpapas,
daytoy araraw ko. Mange mungata